La leyenda del sonido del tiempo, la trilogía. Oculto durante miles de años, custodiado por diversas culturas sin aparente conexión entre sí. Un conocimiento que puede dar paso a una nueva era. Robin es la cazatesoros más cotizada, puro caos en movimiento. ¿Qué pasa cuando una fuerza imparable choca con un objeto inamovible? Ámbar es una genio precoz en el campo de la museología y los instrumentos antiguos. Puro orden en contención. Un viaje a las profundidades de cada uno de nosotros. Es la caída de los prejuicios, la verdad disfrazada de mito. Es el recordar de lo que realmente somos. Y todo empieza con una canción. La leyenda del sonido del tiempo. El verdadero significado de la amistad y del amor. Una colaboración imposible, planeada más allá del tiempo. Y todo empieza y termina con una canción, con un sonido. La leyenda del sonido del tiempo.